Muito boa tarde. Hoje N tene um paradoxo pa nhos odja ki governo di Cabo Verde é desgracia di Cabo Verde. Ami N sta riba des pamodi u ki es faze povo jovens di Cabo Verde nunka ninhun país na mundo faze kela ku ses joven. Ulisses Correia Silva abri porta pa joven sai, e pintxa, e forsa saída di joven. Portugal, Fransa, Bélgika, Europa sa ta fitxa porta ta manda diportason pa Kabu Verdi. Kel-li ki é life. Es governu li, es governu li dja fronta. Purke ka tene planu pa nada. Nhos konpartilha es vídiu li, gentis. Nhos konpartilha es vídiu li. N ta ben traze nhos alguns mididas ki foi mudadu na Europa. Gentis, nhos konpartilha es vídiu li. Pa tudu kabuverdianu konpartilha es vídiu li. Nhos konpartilha es vídiu li, gentis. Tudu kabuverdianu pa konpartilha es vídiu li. Tudu kabuverdianu pa konpartilha es vídiu li. Pa tudu kabuverdianu pa konpartilha es vídiu li. É ka un vídiu ki N sa ben faze longu pamodi N ka tene ténpu txeu. N tene trabadju pa N faze. Guvernu Ulisses Correia Silva ta pintxa jóven, ta forsa jóven pa sai, ta abri porta y dispôs fazedu agendamentu di vistu, algen ben di kaza, otu ben di karu, otu ben di baka, otu ben di boi, otu ben di kabras, otu inpinha ses bens, otu npista dinheru na banku, família djunta, pidi stranjeru, pidi imigranti pa djuda pa es i ses família ta sai pa Europa pamodi Europa é soluson Purki governu di Kabu Verdi ka ten soluson pa nos povu, gosi di gosi ta ben mandadu pa tras un tras di otu si bu ka tene dukumentu. Gentis, é keli ki é vídiu di oji. Nhos skrebe, nhos kumenta, gentis. Gentis, nhos kumenta, nhos skrebe. Pa tudu algen skrebe, pa tudu algen skrebe. Pa tudu algen skrebe, pa tudu algen kumenta, pa tudu algen konpartilha. Ulisses Correia Silva não só de ka faze nada pa soluson di nos povo, agora e panha jovens inexperientes, jovens ku sonho, ku vontade, ku força, ku vida pa sai pa stranjeru, nha gente. Ta paga tudo ses investimento. Tem alguém ki bende tudo ses bens pa ba pa Europa, pa sa djobe vida na Europa, ma Cabo Verde ka tem. Pamodi governu di Kabu Verdi fla, nu ta lenbra kuzê ki Abraon Visenti flaba. Abraon Visenti fla, Nos jovens são jovens, jovens konpetentis, jovens ki sai formadu pa stranjeru. Tanbê la formadu. Dja N fla nhos ki si nhos poi kes governu li, nu ta, el li, si nhos poi kes governu li, nhos ta fika, nen ropa nhos ka ta fika kel. Pamodi kel governu li, di kel li nu ka meste. Dja nhos ba ta konpartilha, pa N sa konpartilha manenti pa N kumesa live. Nhos nhos kumenta manenti gentis N ben splika nhos un koiza li Nen ka sa ben grita mas oji no Pamodi dja sta dimas Gentis enough it's enough Nhos nhos skrebe nhos skrebe nhos kumenta nhos konpartilha Gentis Guvernu di Kabu Verdi é ilejedu pa el rezolve prubléma di povu pamodi PAICV na 15 anu staba kansadu. Nhos skrebe FC7. Muitu bon Thomas Ribeiro li Roberto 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 Carlos skrebe FC7. Belinda Cabral Lino tudu nhos ki sta li pa nhos skrebe FC7 Francisco Carvalho. Governo di Ulisses Correia Silva subi puder por causa di PAICV sta esgotado ku Zé Maria Neves. E Zé Maria Neves ka kre kontinuaba mas, e entrega país na mon di Janira, na, e bai ti fim di mandato, ma Janira ben ganha ileison presidencial, PAICV ka ta sirbi, es bai kontra Janira, es poi Ulisses na puder, Ulisses fazi kampanha, Nu ta obi kanpanha ki Ulisses Correia Silva faze, ka sin? Xa un si N ta atxa algun vídiu di li, pamodi Ulisses ten vídiu, N tene vídiu, mos, djentis, N tene vídiu di Ulisses dja ki ka ten tadju. Vídiu ki N tene di Ulisses Correia Silva ta da-l medu. Nu en obi Ulisses Correia Silva. ta papia. Kaba N ta ben poi nhos di imigrason. Para ki kel-li. Nhos obi! Doutor Primeiro-Ministro, Cabo Verde vai poupar 200 mil Kel-li é contos por pamodi ano, ki Ulisses porque o podu na MPD vai puder. ter um governo de 10 ministros, poupando dinheiro ao erário público. Vamos governar com um governo pequeno, eficaz, bem coordenado, com capacidade, com capacidade de liderança. Doutor Ah, Luís pô! Correia Silva dizer que ma el, governo, ka pode ter mais do que 10 ministros e que nesse sentido ta ba poupar 200 mil contos por ano. No tem que ter um governo à nos medida, à Nhos nos oia mo ki es é dignidade, kapaz. certo? Mas um governo que não pa kria posto de trabalho ou pa kria privilégios pa tirar de pessoas, mas um governo pa servir país. Se eu lhe disser que um governo pequeno, como nós prevemos, de 12 membros do governo, poupará 200 mil contos ao governo, ao Estado de Cabo Verde. Por isso eu creio que ele prometeu e comprometeu que teria um governo altamente compacto, coeso, e quanto menos gente houver, é mais fácil coordenar. Nem são promessas, porque Ulisses Correia Silva fez questão de sublinhar que não, não são promessas, são compromissos que assumiu perante os cabo-verdianos. Agora nhos odja go final. Quando há falta de receitas, o normal não é começar a fazer cortes nas despesas, principalmente nas menos prioritárias? Ora, este governo 1, faz 2, exatamente o 3, contrário. 4, 5, Aumenta as 6, despesas 7, que já 8, eram 9, 10, Ulisses 11, Correia 12, Silva, 13, doutor 14, Primeiro-Ministro, 15, Cabo 16, Verde vai 20 e poupar 21. 200 mil contos por ano, porque o MPD vai ter um governo de 10 ministros, poupando dinheiro ao erário público. Vamos governar com um governo pequeno, eficaz, bem coordenado, com capacidade, com capacidade de liderança. Agora, agora go Xambém entra na nha live. Xambém entra na nha live. Gents, nhos odja kuzê ki Ulisses Correia Silva Nu tene jovens na stranjeru, nhos para di dja, nhos diskulpa-m. Nhos odja, kel é na Fransa, na Béljika, nhos é imigranti ta ta poi ta mandadu. Nhos odja, nhos odja kuzê ki Ulisses Correia Silva ba poi nos joven na el. Nhos odja kuzê ki Ulisses Correia Silva ba poi nos povu na el. Ela. Xa-m ben kumesa nha live. Nhos para di pa N pode lê kumentárius. E Ulisses Correia Silva é o maior irresponsável pa família e jovens de Cabo Verde. E ganha governação na 2016 ku um governo ke fla di 10 ministru pamo e ta konsigi salva 200 e tal mil kontu. Ma Ulisses, abo debe sta na kadia ku kes tudu di kes tudu mintiras li, kes tudu promesa ki bu faze. Ulisses é ka normal. Ulisses sta duenti. Ulisses tene nu ka pode tene un ministru dizortiadu, un ministru sen planu, sen projetu, sen konviksãu, sen e ka tene nada. Ulisses dja perde, dja kai. I e traze pulítika ki e sa faze pamodi se midjora TACV. Pamodi e ta poi 11 avion, pamodi nu ta ten vôus ta vua dentu avion pa tudu séu di Kabu Verdi. Nen pasarinhu konta más avion. Nhos odja un guvernu modi ki sta. Agora nen fala na imigrason. Ulisses Correia Silva ou governantes de Cabo Verde es ka sabe ki es ka sabe kuze ki é imigrason. Imigrason é ka poi jovens na avion bu manda pa fora di país. Kela é ka imigrason. Kela ta txomadu refugiados ki bu manda pa fora di país. Es kria un pulítika. Nhos odja li, djentis, a pokus mezis, nen ka ten anu nau, es kria pulítika ki abertura di fronteiras di Kabu Verdi i Eurico Monteiro fla diplomasia ku Purtugal. Eurico Monteiro, djentis, kel é un vergonha, é vergonhozu porque es kada vez es ta da kabesa na pedra mas. Eurico Monteiro foi que antigamente a gente criticava porque os jovens não estavam a sair, porque as fronteiras estavam, estavam fechadas. Agora nós, o MPD, arranjou uma solução, a diplomacia e abriu as fronteiras. E agora todo mundo está a criticar. Agora Goiás Flango. Abo ta abri porta sen distinu. Abo ta abri porta, bu ta pintxa bu jovens pa sai di país, na país di distinu porta sta fitxadu. Dja nhos responde li. Governu ka ten planu. Ulisses ka ta ntende di imigrason. Imigrason é kantu na ami ami N panha di kes últimus kakarota di imigrason. Dja N sta ku kuazi 20 anu di imigrason. Ami N nasi na kodjon di imigranti. Nha pai ami nha pai imigra kantu era jóven. Antis e kaza ku nha mai. Nhos tene noson? Ami N kria na imigrason. Ami é produtu di imigrason. Ami N ser imigranti antis di N nase. Mas ami N panha kel kokorota di imigranti, ki é kes últimus partis ki é na 2000, 2003, 2004, 2005, 2006. Nos ki ben na kel époka la, nos nu konsigi panha un kokorota. Purkê? Purki éra más trabadju. Era dukumentu más fásil pa bu tinha. Bu ta fikaba en legal, bu ta trabadjaba duranti xis ténpu, bu ta konsigiba tinha dukumentu, rizidénsia. Kazu na Purtugal, era seti anu, sinku mês, sinku anu, kuatu mê, kuatu anu, bu ta tinha rizidénsia na Purtugal. Gósi li, es pasa-l di seti a dés anu. Kel-li é sô pa nhos tene noson. Abo si nhos é mo ki Purtugal sa funsiona. Imigrason. Bu ten ki ten pulítika fóra di país di un stadu di direitu autónimu i indipendenti pa resebe-u imigranti. Imigrason ka ta dipende sô di un banda. Ulisses ka sabe kel-li. Abo imigrason bu ten ki ten distinu pa resebe-u. Si distinu ka ta resebe-u, si distinu ka ta fasilita-u, si distinu ka tene pulítika pa bo, ki pulítika é diportason. Pulítika é kaba ku ilegal. Pulítika é di fitxa frontera pa u ka entra bo mo ku ta ba imigrason go. Ulisses kria un situason na jovens di Kabu Verdi ki nunka foi kriadu. É moda un pai abandona fidju pamodi fidju sta fika na kaza di se avó. Kantu e txiga na kaza di se avó ô na kaza di se amigu, porta trankadu, e kaxadu entra. Kel mininu ta fika i na inglês es ta fla-l roomless, e ta fika ta vive na rua. Nos jovens gosi li sa roomless mental, sa roomless spiritual, pur kauza tormentu ki nos jovens sa ta pasa na stranjeru. Kes ultimu remesa ki sai pa Purtugal entra na droga, otu bai tudu drogadu, pamodi droga sta spadjadu entri Kabu Verdi pa tudu kantu, pamodi álku é droga, kokaína sta bazadu entri Kabu Verdi, pedra sta bazadu entri Kabu Verdi, é sô prostituta ki es guvernu li kria. Es guvernu li algen ta tirmina désimu sugundu anu, En vez di entra universidadi, el ta bira prostituta pa el pode konsigi studa na UNICV, pamodi el ka ten dinheru, el ka ten bolsa, família ka ten kondisons. Nton, kel minina di 17, 18 anu ta ranja ku mésmu governantis, ta ranja ku profesoris di universidadi, ta ranja ku enprezárius, ta fika ta ranja ku imigranti, kada un na un país, otu na Fransa, otu na Olanda. I otu ku dos, tres imigranti. Pur isu ki kel MC Tupa Tupa poi ke ten un, dos omi na Merka. Un ta paga renda, kel otu nhos nho kel mus. É storial ke konta, é ka mintira nau. Nu, nu, nos tudu da taki. Nton kuzê ki ta kontese? I mininas bira prostituta go na universidadi. Mi, Kabu Verdi é un país. Ulisses Correia Silva produzi un, un bolsa di studu ki nunka N odja na nha vida. Abo bu ta ba studa justisa kriminal ma bo é prostituta. Abo bu ta ba studa é kontabilista bo é prostituta. Prostituta é ka bo ki ta disidi pamodi bo é bo é ka é nau. É ka si nau. É bus actos, bus ason. Si abo bu ta deta ku un omi pa pagau skola, abo é prostituta. Bu bende bu korpu pa adikiri un koiza. Kel é si ki prostituta ta faze vida. Nton Ulisses Correia Silva tra tudu sonhu di Kabu Verdi. E agora go? Nu odja Diku ta fla ki diplomasia abrimos as portas para os cabo-verdianos. Agora gosi go, nu fitxa porta pa cabo-verdiano ka entra. Ora ki ta diportadu nu fla nu ka sa resebe ninhun. Bu ten kuzê ki ta kontise. Kel-li ki é país ki nu tene. Nhos krê fika ku kes govérnu disgrasiadu li? Kel govérnu li asasinu di nova jerason. Nhos ripara li, nhos ta odja, gentis, di kel-li é, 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 é imperdoável. É imperdoável, nhos sabe porquê, gente? Nhos sabe porquê? Porque es governo li é ka kria nunhun trabadju, nunhun funsionamentu, nunhun ajenda, nunhun estratéjia pa kamada jovens ten kondisons di vive na país. Es es pensa ki manda joven fora di país e bu rezolve prublema. Ago nhos ben odja go gera ki sa entri Iron, Israel, Merka ta entra, Xina sa ta pensa entra e Rússia sa ta entra, tudu é kuza di dinheru, é tudu dinheru. Tudu é dinheru. Abo atxa pamodi kes país la sa nporta ku Kabu Verdi? Tudu é dinheru. Agora go nhos fla mo nu ta fika. Abo la Fransa, Fransa sa ta pega imigrantis ilegais ki ta sta na rua, na train, ki ta deta na tenda, ki ta bindi na rua, ki algen ki ki ka ten dukumentu, indukumentadu, es ta pegau, meteu na avion, mandau pa tras. Kabuverdianus sa pasa mensajen ki pa nhos fika dentu kaza, pa nhos manxi, pa nhos deta, go mo ku ta kume. Abo algen sa tratau dentu di kaza pa dau kafe, mo jantar, abo so pa bu deta. Abo ka ba Fransa pa bu deta. Abo ka Fransa pa bu fika trankadu dentu di kaza. Anos ora ki nu imigra, imigrason é kuandu bu ta bai bu ta muda bu vida. Ago imigrason pa bu fika ta kori tras di pulisia. Pa bu ta kori di pulisia na Fransa, na Holanda, na Inglaterra, na Spanha, na Itália, na Béljika, na Luxemburgo, na Portugal. Nhos responde li, ki imigrason ki bu ta bai pa bu fika ta kori di pulisia? Ulisses Correia Silva, Es ka tive planu. Dico Monteiro, Eurico Monteiro, Es fla nho é grandi advogadu, ma mi N ka se si nhu tene kabesa nau. Dico, O nhu sta trapadjadu tanbe, pamodi pa bu fla ki Kabu Verdi faze diplomasia ku Purtugal? Abo diplomasia ki algen sa manda, sa ben mandadu pa tras, dja dadu, dja dadu, dja dadu sentensa. Ken ki ka ten dukumentu pa pripara pa sai di país pur kauza mesmu kumunidadi europeia, kumunidadi europeia ki sa ta kria lei propi pa kore ku ilegais, prinsipalmenti afrikanu, pamodi é más afrikanus ki sta la. Ami pa kel ki N sa ta oia é más afrikanus ki sta na na Fransa, na Béljika. Bu ta oia só pretu, pretu é di nos. Ten indianus, ten otus rasa, mas nos nu sta Nos povu sta la. Modi ki Ulisses Correia Silva ta alimenta sonhu di joven pa sai pa imigrason? Nhos risponde-m. Ulisses Correia Silva é un irresponsável. Governu di MPD é irresponsável. E Dico Monteiro fla ki es faze diplomasia ku governu na undi es abri porta. Abo abri porta di bo, kel otu fitxa porta. Abo kel é ki é negosiason? É kel-la ki é diplomasia? Es ka ta faze studu. Nen a kurtu prazu, ki fari a longu pra, a médiu prazu, ki fari go a longu prazu. Pulítikus di Kabu Verdi, kel guvernu li sa ta vive i, i baxa bu panha. Ker dizer, sen prujetu, sen studu, sen análise. E ka ten, e ka ten sustentabilidadi. El sa ta vive dia-dia. Guvernu li ta da na kabesa un koisa, es ta faze pamodi? Nunhun país, nunhun nason ka ta ser governadu pa un governu sen un planu di validadi di más di 10 anu. Abo bu ka pode ben na un governu, djenti, é un governu ki sa ta goberna un nason di más di 2 milhon di kabuverdianu, pamodi nu tene un más di 1.5 fora di Kabu Verdi i nu tene kel. 5 e kuazi 500 populason dentu di Kabu Verdi. Modi ki un guvernu ta vive sen un ajenda? Modi ki un guvernu ta vive sen un stratéjia? Modi ki un guvernu ta vive di propaganda? Oji da-l na kabésa el ta faze un publisidadi, manhan da-l na kabésa el ta faze más un publisidadi, el ta torna faze más un promoson, el ta torna faze más un propaganda, el ta faze kel-li. Abo el ten un konsekuénsia. Si bu ka faze studu kauza i u ifeitu, ki é sima N ta fla-u, tudu kauza ten konsekuénsia. Abo bu ka ta invisti na un prujétu ki bu ka sabe rezultadu di kel prujétu. Abo bu ka pode faze un investimentu sen bu sabe rezultadu di kel projetu analizadu sientifikamenti ku un inventáriu, un studu, ku statistika, sondajen, pa bu ten un noson. Es guvernu li ka ten ninhun planu. Ti un kais ki é terminal di turismu, terminal di kruzeiros, ki é es mesmu ki ta faze. Es foi pedra di São Vicente ou é leviandadi? Chama-se senhores leviandadi di guvernu. Es foi é un, é un terminal. Ami N studa ekoturismu. Ami é tékniku di ekoturismu. N ten paixon pa natureza. Ka ami é instrutor di Green Art. N kria Green Art. Nton, N ten un noson más di ki kes algen ki sa ta papia na tilivizon, ki sa ta manda boka, ta papia purtugês, ki djentes kel-la ka izisti. Nhos obi, e fla ki foi kel kais foi fetu 100 pur sentu ku kabuverdianu, ku materiais di Kabu Verdi. É mintira. Abo pedra tudu, abo abo kais di praia é konstruídu ku tudu rotxa ki sa ki rebentadu pa metedu la. E dispôs, simentu é di Kabu Verdi. Es é stúpidu, man. Ferru é di Kabu Verdi, abo ten ki ten ferru. Kabu Verdi ta produzi ferru. Es responde, Kabu Verdi ta produzi ferru. Kes tudu tinta ki bazadu ta produzidu na Kabu Verdi. Ah, nhos responde-m, kes buraxa ki sta la pa barku, pa aguenta barku pa ka txiga na, pa ka da na paredi, pa pode mortese, é di Kabu Verdi. Governu ta vive di mintira. Governu di Ulisses Correia Silva ti obra é konta mintira. Es governu li sta dodu. Falta so pa nhos fla pa nhos ki sa ta faze. Es faze un konkursu ki é pa kenha ki ta dizenha un barku más adaptadu pa Kabu Verdi. Aí nhos kre poi algen di Kabu Verdi móre na barku i na avion. Já já nhos ta fla pa dizenha un avion ki ta adapta pa Kabu Verdi. Anos nu ta produzi barku, anos nu ta produzi avion. Ulisses Correia Silva ka tevi planu pa nada. Djentis, un portu fetu na Kabu Verdi ki é pa kabuverdianu ka ten kondisons di resebe un barku. El é fetu pa kel barku, el é fetu pa kel-la. Nhos ta imajina u faze un aeroportu, ben avion pa ben atera, avion ka atera, fla nau, pamodi kel portu la, kel aeroportu la ka ta da pa atera. So tera pode ten prejuizu, pamodi el pode, avion pode pasa ponta o kel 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 pista é pikinoti o kel pista é pertadu o ten prublémas ki na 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 alkatron o na na manera mo ki es trabadja-l, pizu, ka sabe. Imajina, bo ta faze un aeroportu, avion ta atera, avion ta fla, komandanti di vou ta fla si, nau, nu ka ta atera pamodi ten prigu, nu pode, avion pode tevi grandi prubléma la. É kela ki kontise ku barku. Barku ka traka pamodi kela. Ago nu en odja go. Abo si abo bu ka ten indústria, si abo bu ka kria fábrika, abo é la ki ta jeri mon di obra. Ulisses Correia Silva é o maior ignorante ki N konxe na nha vida. Ulisses Correia Silva ka ten konhisimentu ô e ta da pa dodu. Si e ten konhisimentu e ka ta konporta si. Nhos odja, abo bu ta kria joven trabadju sen bolsa di studu? Abo ta kria joven trabadju sen formason pa jovens? Abo ta kria traba i forma i joven kapasitadu sen trabadju na dizenpregu? Abo ta kria kondisons pa jovens ku imigrason pa pôs na aeroportu pa manda-s pa fora? Nhos obi un koiza li, imigrason é un nisisidadi, é ka un forsamentu, purki kes refujiadus ki sai di Áfrika ki bai ki país staba na géra, mo kazu di Ukrânia, es é sai pamodi géra, nos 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 jovens sai pamodi dizusperu di guvernu, purki guvernu ka ten pulísia sai. Kes pulísia, ten pulísia ki ta ba vira pa tras, se ka ranja mudjer. Kes pulísias ki sai, pursor ki sai. Infermeru ki sai, ô pesoas ki ta trabadja na obras públika ô na un kalker setor dentu di Kabu Verdi, bu sai di Kabu Verdi pa bu ben Merka, a 3 anu ô 4 anu, bu ka konsigi ten dukumentu, bu ka konsigi kaza, bu ka konsigi faze i família li pa bu pode vive ku legalidadi, akredita ma bu sta mandadu pa tras. Trump fla ki nen ken ki ten dukumentu ka pa ka sai di Merka. Merka gosi li sta ben da un senson pa algen ka sai. Pur kauza des géra li, pur kauza e ta poi en kauza Mérka, e sa ta ben trabadja pa suguransa. I Purtugal tanbe dja kumesa pamodi géra mundial pode entra turorista, pode ser uzadus alguns imigranti ilegal la ki es ka ten nuson kenha ki sta na téra. Abo, abo si u tene un imigranti ilegal mo ku ten dadus del? Abo ku géra, kuazi tersera géra mundial na porta. Tudu kes país ten bonba, ten bonba nukliar. Anhos sa ta brinka, anhos sa ta brinka ku kuze? Kuze ki Ulis sa ta brinka kel? Abo bu ta manda jovens ilegal pa fora di país i dispos es kria un ajenda di vistu ki é 200 i tal, 200 kontu, 180 kontu mas karu di ki vistu, di ki bilheti di pasaji, mas di 4 bes. Kuze ki ta kontise? Koitadus jovens ku ambison. ku vontadi pa ba prokura vida, kel sonhu i tudu mas, pamodi dizusperu na Kabu Verdi, e ta sai e ta ben pa Eropa, ora ki txiga Eropa e ka ten trabadju, pamodi e ka ten dukumentu, e ka ten papel, modi ki e ta fika na stranjeru, ten friu ten txuba, pa el vive na rua, na un país ki e ka di sel, ka ten familia, pamodi familia ta aguentau ti xis tenpu e ka ta pode aguentau dentu di kaza mas. Agora tudo ki é jovens ki sai, é mais de 50 mil jovem ki sai nes últimos tempo nes governo li. Na 9 ano é mais de 50 mil jovens ki sai. Nhos ta atxa ki kel 50 mil jovem tudo tene documento? Nhos, nhos, nhos analisa. Agora go, si governo ka sa pode nem faze um cais em condições, bu atxa go poi tene projeto de recebe, por exemplo, um 20 mil deportado? Djents, nhos obi un koza li, Kuza sta ben fitxa, bo kel-li é kumesu. Abo nhos atxa kuma kel-li ki é fin? Trump é ten so 5, odja, janeru, na janeru ki toma, fevereru, marsu, abril, maiu, junhu. Trump é sta kuazi 5 mes, kuazi 5 mes na puder. Trump inda ka xinta. Nhos atxa kuma kes ilegal ki sta li na Merka di Kabu Verdi, Djentis, é más di 3 mil, é más, N ka sei nen kantu algen ki sta ilegal li na Merka, ma bu ka ten dadus des. Es ka sta na rezistu di Merka. Nhos sa ta odja un situason. Óras ki nu ta fala ilegal, nu sta fala di Kabu Verdi, pamodi ten, ten brazileru, ten mexikanus, ten di tudu país. Ma mi N sta fala-u di nha povu, modi ki el ta resebedu na Kabu Verdi. Modi ki un imigranti ilegal ki ben djobe vida, ki kumesa ta baza fotu na Facebook, otu ti fazi live, ki un oia un fazi live ta fla djenti si, anhos ka konxi lagosta, anhos ta kume lagosta na txada Santo António, alal gosi na imigrason, el ten ki ba, el sta mandal Kabu Verdi, ma el ka ten dukumentu. Ka ten ningen ku sen dukumentu ta fika na Merka. Ka ten. Abo ilegal. Kau dja fitxa. Ami ta duen. Pamodi é Ulisses Correia Silva ki tene es povu li nes dodis. É governo ki tene jovens nes saída li sem preparason, sem planu, sem agenda. Nhos obi li, pa un xines xei di Xina pa ben pa Merka, e ten ki ben ku tudu kondisons. Nhos repara, nhos ka ten ninhun xines ilegal na Merka. Nhos se pamodi es ten planu di imigrason. Nhos ka ta atxa, nhos ka ta atxa ninhun japunes ta sai di Japon pa ben li sen nun planu. Anos, Ulisses Correia Silva, es abri porta pamo jovens sa ta sai pa Portugal. Tudu joven ta mata kabesa pa sai. Awa ku txiga go la Portugal, pa bu torna ba pa tras uma dianti uma vaziu. Nhos responde-m, kuze ki Ulisses, kuze ki es governu li tene pa nhos? Si kantu nhos sta la e ka tinha pa nhos, gosi li ki e sta na fin di mandatu e ten tenpu di kria un planu stratejiku ku urjensia pa resebe nhos. Kes kaza para todos ki sta vaziu la, nhos pode bai tudu pa la. Ami N ta konselha tudu emigranti ki sta ilegal li, nhos ba Kabu Verdi, ka nhos fika li, pamodi pior e bu pegadu, bu podu ajema na mon, bu mandadu pa tras ku un ropa, ku un sapatu. Si bu ten xansi di sai di Merka, sai. Ka bu ben da pa dodu ku Trump. Ku N da pa dodu, ku N pensa bo é más spertu ki merkanu, bo é más spertu ki fransês, abo é más spertu di ki di ki olandês, ô Luxemburgo, ô Béljika, ô inglês. Djentis, nhos tra keli di kabésa. Abo na téra di algen, abo é más intilijenti ki kel algen na se téra. E pode ka pega-u un dia, e ka pega-u dos dia, u pode, e ka pode, e pode ka pega-u seis mês. Ta txiga kel dia sertu ki e ta pega-u, bo ka sta priparadu. Bo bu, abo bu sai pa un, pa un funson, bu ka ta volta pa kaza sen ropa, ku ropa na korpu, ku un sapatu, nen família es ka ta kumunika. Es ta panha-u, es ta pô-u na frontera, es ta manda-u. Pamodi bu disrespeta, pamodi es ten tudu dadus di bo. Kuandu ku entra Fransa, bu atxa pamo es ka sabi? Bu atxa pamo kuandu ku entra Beljika, kuandu ku entra Purtugal, kuandu entra Europa, purki te kel i chain. Kuze ki ta kontesi? Nhos obi li, Schengen. Kuze ki ta kontesi na Schengen? É kes paizis ki ku un vistu ki ami, pur izenplu, N ta sai di Kabu Verdi pa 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 Purtugal, Kel un vistu ki N ta entra kel Purtugal, N ta anda más di 10 país. Tudu kes país di Kumunidadi Europeia normalmenti ki ten kes tratadu. Schengen vistu. Vistu. Nton kuzê ki ta kontise? Abo, é ka Purtugal ki sta kóre ku bo nau. É un ajenda di Union Europeia. I Union Europeia sta na konflitu ku géras la na Orienti. I Áfrika dja fitxa ses rezervas naturais, ki é minerais, urâniu, oru, prata, feru, é un monti produtus ki Europa ta viveba del, ki é kazu di Alemanha, Fransa. Tudu kel ifeitu la purki ten menbrus permanenti ki é kel top di Kumunidadi Europeia, ki kes país más dizenvolvidu. Es ten más diputadu, es ten más reprezentanti na Union Europeia, na Parlamentu Europeia. Nton, kuzê ki ta kontise? É Europa ki sa ta fitxa sima. Europa é un país, é ka un kontinenti gósi nau. Kumunidadi Europeia ki di, Kumunidadi Europeia é mo United States of America. Europa é Union, Union Europeia. Union Europeia ta torna mo Merka. Merka é más grandi di ki Union Europeia. É un país di gósi li axu yo ki é ser 53 stadu. Pamodi dja parse novus stadus, otus lugar dja diterminadu komu stadus. Nhos sa ta odja un situason. Agora, na Union Europeia é Portugal, Béljika, Spanha, Itália, Fransa, Lixenburgu, é é xis país ki djunta na un país ki ten lei federal. Na Union Europeia é lei federal, mo na Mérka ten lei federal. Pur izenplu di lei federal li na Mérka, un krimi di lei federal, nhos odja, euro ta sirkula na tudu kes país ki sta inkluidu dentu Union Europeia. Un dinheru na Mérka é un dóla. Dóla ta sirkula na tudu stadu, na Nova York, na tudu país. Ta fladu dóla merikanu, euro, euro. Nhos sabe pamodi ki ten euro? Nhos sabe pamodi kabadu ku skudu na Purtugal? Nhos sabe pamodi kabadu ku lira na na Itália? Nhos sabe pamodi kabadu ku xis país tradu ses ses dinheru? Pa pode Europa torna na un país, pa es ten un dinheru i kel euro ta sirvi komu puder di diviza internasional, purki ten dos dinheru ki bu ta uza, puder munitáriu ki bu ta uza na, na, na merkadu internasional. Abo bu ka ta sai di ninhun país pa faze konpra la na Europa si bu ka bai ku euro ô ku dólar. Bu ta ba faze konpra la na, la na Índia si bu ka bai ku euro ô ku dólar, ka ten konpra. Euro i dólar é, é, é un padrão no mundu kumersial. Nton, Europa dja fitxa porta, é lei. Agora, Ulisses Correia Silva, kuzê ki faze pa kes jovens? Nhos responde-m. Djentis, N kre pa nhos responde-m es pergunta li, purki é gravimenti kuzê ki sta kontise. Nhos ka ten konsiensia di prubléma ki sta ta ben da. Ulisses Correia Silva, para alén di algen ki sta ta móre 4, 5, 6 pa dia, jovens di AVC. Djents, nhos ki prova nhos kre di es governo li mas ki Ulisses ki vacina massiva da tudo jovens kel veneno la ki foi suspendido na Europa. Pur kauza di studu ki fazedu, txeu algen móre i txeu paraliza. I nhos sa ta odja txeu kes prubléma di kánser, kel-li tudu é relasionadu ku el. Pamodi é un venenu ki povu podu. Nhos, nhos podu venenu, nhos ka dadu trabadju, nhos ka dadu ospital, saúdi, ka ten. Abo, abo modi ki un país, un govérnu ta entra un país, ta toma un país, a 9 anu e ka ten un ospital? Gentis, es governu li bu ka pode aseta-l. Gentis, un governu na 9 anu, sen faze 10 anu, e ka faze un ospital en kondisons. Ospital ku falta di kama. Txê, nhos sa ta odja gravidadi? Ki dia ki bu ta ten un ospital ki ti pa duenti Pa nha duenti ba nterna na ospital N ten ki leba lensol, N ten ki leba trubiseru, N ten ki leba fonha, N ten ki leba-l sandá, xinelu, N ten ki leba-l pasta, N ten ki pasta denti, N ten ki leba-l saboneti, N ten ki leba-l skova denti, N ten ki leba-l agua pa-l bebe, N ten ki leba-l toadja. Governu di Ulisses Correia Silva, nu ka tene barku. Modi ki é bo na un país di 10 ilhas novas habitadas, Bo bu ka ten barku. Kel-li, gentis, gentis, é ki kuzê ki nhos krê odja más? Un país ki ten, ki ten Sal, Bovista, Son Visenti, Son Niklau, Maio, Fogu, Santiagu. Kes seti ilha ku aeroportu gó ka ten avion. Mó ku ta viaja? Mó ki bu ta ten konekson entri ilhas? É un governu ki sta dizusperadu. Agora é inkrivel. Abo bu tene más di 3, más di 3, 3 kuartu di populason na imigrason. Mo ku ta ba Kabu Verdi, bo ka ten avion pa voa pa Kabu Verdi. Bo ka ten konekson. Si bai Kabu Verdi, nhos odja un situason. Si bai Kabu Verdi na un dia, bai, N ka ta poi txeu, bai 2000 imigranti, ago modi go ki bu kes algen di São Nicolau, di Fogo, di Brava, di otu ilha, mo ki ta bai go pa ses ilha go kel 2000 go pa distribui kada un pa abo go ka ten barku go di, di tras di praia, abo ka ten avion di tras. N flau 2000, N ka flau si bai 10000. 2000 ma bo ka ten avion di bai bu ten bu ten avion si kre bu ta bai via sal bo vista ma na avion di europeus tui bu ten kes kes avion kes ten na sal tudu di europa ki ta fazi vou i dispos bu ten go sal i bo vista bu ten go na nos na nos na praia ta bai tap SATA ku 1737 di Kabu Verdi, Kabu Verdi Interilhas, Kabu Verdi Airline, ki é TACV. Bu ten un ATR ki é lugadu na Áfrika du Sul ku tripulanti ku tudu lugadu, ki é wet leasing. Gentis, priokupason é gravi. Kantu anbulánsia ki ospital di Praia ten? Kantu kama ki ospital di Praia ten? No, ami N ta, N sa ta ben pidi tudu statístika di kel ospital la interu. N sa ben pidi algen, purki ten algen ki ten tudu es informason li. Kantu kama ki ten? Kantu anbulánsia ki ten? Kantu dotor ki ten? Kantu infermeru ki ten? Kantu laboratóriu ki ten? Gentis, pa nu pode ben intende ki disgrasia nu tene sabendu ki so na Praia bu ten más di 200 mil populason. Aproximadamenti 200 mil populason. Ku un ospital ka ta pasa nen 70 kama na ospital. Ma N ta ben ten tudu dadus. N ten ki ben ten tudu es informason li. Duenti na ospital ta luga karinhu pa andadu kel na ospital pa pode ba toma banhu na kuartu banhu. Karinhu ta lugadu ma fora di ospital na algen ki é manku ki tene se rezerva e ta lugau karinhu pa bu traze bu duenti na ospital pa pode infermeru ô kes gentis ki ta kuida di duenti pa pode anda ku el dentu di ospital. I abo komu bu luga-l fora di ospital, bu leba-l pa ospital pa pode transporta bu duenti, si otu algen kre uza-l bu ta fla si, Ami, ami N ta luga-u. Abo dentu di ospital abo abo duenti dentu di ospital bu ta luga otu familia pa uzal tanbe dentu di ospital. Ker dizer keli ke ke agora u ke inkrivel Ulisses falhou em tudo e em todos na tudo fase etária na tudo classe social. Nhos repara abo modi ke bo bu ta sta na kama duenti na tratamentu bu ta pasadu un riseita ta dadu bu familia pa ba kunpra la na farmasia, bo gosta na ospital la, bu sa ta ba bloku, bu ta ba kunpra anestezia la na farmasia, pa bu ben dadu anestezia li na ospital pa na bloku pa bu podi fazi operason. É normal? Djentis, nhos fla-m si kel-li é normal. Abo bu ta. Djentis, é informason ki N tene di la di déntu. Pa algen ba bloku pa fazedu operason, bu ten ki dadu kes anestezia, kes tudu koiza pa pode abridu. Ki ta kunpra kel anestezia é bo ki dotor ta da-u, bu ta kunpra-l na ospit, la na farmásia. Bu ta ben traze, ta la dotor, pa ben kes dotoris ki ta da anestezia pa leba-u pa bloku pa fazedu operason. Pa bu ten midikamentus dentu di ospital, ka ten. Ospital ka ten midikamentu. Abo, kuzê ki nhos krê di Ulisses? Modi ki abo ta ten un primeru-ministru ospital sen midikamentu? Abo, djen, nhos obi. Abo si oa un ristoranti ki ka ten kumida, é ristoranti? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m, djentis. Nhos risponde-m li. Dja nhos risponde-m. N kre pa nhos tudu li risponde-m. Nhos risponde-m. Abo bu ta ba un ristoranti. Si na kel ristoranti ka ten kumida, é ristoranti? Nhos risponde-m. Bu ta ba un diskoteka ô un club, si ka ten múzika ku DJ, é diskoteka, é club? Bu ta ba skola, si ka ten prufesor, é skola? Si ka ten kadernu ku kuadru é skola? El responde-m, Bu ta ba pulísia si bu ka ten farda, bu ka ten pistola, bu ka ten, bu ka ten arma, bu ka ten bota, bu ka ten kondisons. Abo é pulísia? Bu ta ba ospital si ka ten midikamentu. Si ospital ka ten midikamentu, é moda un barku sen mutor, sen lemi, sen kapiton. É moda un avion, abo ku avion go sen aeroportu, o bo ku aeroportu sen avion. Abo ki dia ku ta ten un ospital sen midikamentu, é moda bu ten un aeroportu sen avion. Nu tene aeroportu sen avion, nu tene portu sen avion, eli, nu tene aeroportu sen avion, nu tene portu maritimu sen barku, nu tene ospital sen midikamentu. Gentis, kuzê ki nhos krê más? Nu tene skola sen bolsa di studu. Ka ten bolsa di studu. Ulisses fla, Nu sta xintadu ta spera. E promete ki ten vaga di 3 mil studanti. 3 mil studanti pa ba studa di grasa. Nu sta ta ben odja-l na kel simestri ki sta ta ben kumesa li. I tudu algen ki ka konsigi kel vaga na kel 3 mil, si ka ten, nu ta da más un prova ma es guvernu li é disgra, kel-li é guvernu ki nen ka sabe kuzê ki el ba faze. Nu ka sabe kuzê ki é pa nu faze ku Ulisses. Si éra na Burkina Faso, Ulisses sta na kadia ô sta na simitériu. Kes governantis ki staba la, kel mau kazu da Bon Visenti, ki faze un prejuízu gravizísimu, para alén di txoma Francisco, e txoma Francisco di ladron, di korruptu. Mo, e fla Francisco é pulítiku más korruptu ki ten na Kabu Verdi. Francisco ten 4 anu na Kámara Munisipal. Es governo li disgrasia. Es, es kre tranu nos lider. É por isso ki N ta fla nhos, Ulisses Correia Silva é ka bon algen. É ka, é, N ka sta fala di, di primeiro ministro não. Como pessoa, é ka bon algen. Como bu ta tra jovens pa sai fora di país pa imigrason? Europa sa ta fitxa, sa fitxau porta pa jovens ka entra. Jovens ta mata kabesa, ta djunta ses dinheru, ta faze ses sonhu, ta kria spektativa. The expectation is very dangerous. When we create expectation and we didn't achieve it, you know what's gonna happen? We go to the frustration, illness, disappoint, loneliness, foolish, depress. Nos jovens ki sai di Kabu Verdi, kes algen ki sai pa imigrason. They gonna be deport. No, then, ele, we cannot do anything. We can't. That is not. Kel é ka pamodi nu kre. Li ka kre ku ka kre. Li é lei internacional. Si Trump sa ta tra ilegal, é pamodi es ka kre li. É na Congresso ki ta sinadu. Ten lei. Na Europa tanbe ten lei Comunidade Europeia. Agora go Ulisses Correia Silvas, Abraão Vicente disse, temos jovens mais preparados, temos jovens com vontade de sair, temos jovens com mão de obra muito importante para a Europa. Isso vocês dizem mesmo. É papia um monte de. Abraão é doido. Abraão, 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 Abraão é inseguro. Abraão é um alguém que perde identidade. Eurico Monteiro também dja perde identidade. Es, kes ministros di MPD, es, kes, kes órgãos membros di governo, es kes, a es é ka kes alguém ki es era. Por causa nada ka ta xinta, abo ta faze um casa, bu ta faze um parede ku bloco retângulo, bu ta ba poi un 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 esfera em circun un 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 pedra em circunferência em moda un esfera evidente ki kel paredi ka ta seta-l pamodi ten ki xinta tudu paralelu pa xinta na konpanheru é sin ki nos governantis nos governantis sa tudu sa sa circunferência la sta trianglu la sta i pentágonu la sta kuadradu la sta retanglu La sta tudu ao kontráriu. Purkê? Purki guvernu di Ulisses Correia Silva distrui menti di povu di Kabu Verdi. Jornalista ka jornalista. Un guvernu ki ten un ministru involvidu na ke sa ki ba ki fladu propi involvidu na morti di Zezito dentu d'oru. Djentis, djentis, kel-li ki é govérnu, Flávio. Ulisses Correia Silva é un govérnu dimoniaku, é un govérnu ki ka ten nada di bondadi pa povu di Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla nhos, kon todas as letras, es govérnu li ten ki ser dimitidu. Nen pa ka txiga legislativu. Ulisses Correia Silva tinha ki serba dimitidu na un país dimokrátiku, un país unânime, un país autónomo, un país indipendenti. Ulisses Correia Silva, real, un país dimokrátiku. Ulisses dja staba, kel governu li dja kaíba, porque Ulisses é ka dimokrátiku. Ulisses é o pior, pior dos piores ki dja surgi na Cabo Verde. Nu ka pode toleral mas. Imigrante, nos ki sta na stranjeru, nos é legal. Anos nu ta da kontributu no, na nos povu, na nos na país di distinu e kaba nu ta kontribui ku Cabo Verde. Kuzê ku ten na Cabo Verde? Responde-m. N ta pergunta imigrante kuzê ku ten na Cabo Verde? Bu ten un karu talvês, ma é un é un por sentu ki ten karu. Bu faze un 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 kaza, é un ménus di ki un por sentu ki ten kaza. N ta fla-u, kuzê ki bu ten di ganha dinheru na Kabu Verdi? Kel-li ki é pergunta ki N ta faze-u. Bu ten fábrika, bu ten indústria, bu ten otel, bu ten ristoranti, bu ten supermerkadu, bu ten mini-merkadu, bu ten lójas. Kuzê kuzê ki nu ten? Di kar, Ulisses Correia Silva fika ta toma algen 210 kontu so pa kalsa riba di kaixa, nha jenti. Es governu li roba-nu di tudu manera pa troka di papel. Ten algen ki leba kontentor ba para leilon pa dia es ta subiu di presu pamodi na alfandega si bu ka tra kuza es ta subiu di presu ti ki es ta ba pol na leilon es me ki ta kunpra. Un governo koruptu ki gasta 3 milhons e 600 mil kontu pa faze kel porkaria di kais ku bar katraka. Sen N fala nhos na merkadu di koku, sen fala nhos na kais di mai ki ta nkadja. Gentis, é intolerável. Ulisses Correia Silva mata nos jovens, e mata mai ki tinha speransa na se fidju. E mata fidju di kes jovens ki sai. Pamodi kes fidju ki fika na Kabu Verdi ta ben resebe ses pai uma dianti o ses mai uma dianti uma tras. Kes família, pa bo se bo ilegal na stranjeru ka pode tene fidju. Se bo ilegal na stranjeru bu ka pode tene bu mininu ku bo, ka sin? Mininu ta fika na Kabu Verdi. Agora bu ta torna regresa pa família uma pior di ki sima bu staba. Às vezes ti ku a gema na mon, pamodi bu koredu kel di otu país, bu pegadu bu podu na imigrason, mo manka staba ku 3 semana, nem ka sei se es kes se es kes diportal. Manka dja ten staba ku 3 semana, gosi se, se es ka diportal es sta la mas 5 semana es sta la na imigrason. Fitxadu na kadia ma un kriminozu. Ulisses Correia Silva ma para além des kóre ku nos jóven es torna nos jóven na stranjeru ta odjadu komu un kriminozu ta sai na tilivizon o é kantu kabuverdianu ki sta na kadia pa diportadu. Ulisses Correia Silva é disgrasa di povu di Kabu di famílias di Kabu Verdi. Djenti kuzê ki nhos sa ta odja más? Djenti ami kuzê ki é pa N fla nhos más? Agora e tene planu pa el resebe kes más di 5 mil algen ki ta ben mandadu pa tras? E tene planu pa el? E ka tene planu nen pa e ka Ulisses dja N fla nhos N ta pidi Deus so pa avion ka kai na Kabu Verdi pamodi es guvernu li é kapaz di tudu es guvernu li ka tene proteson na nada na vida di koitadu purki avion xeiu di pasajeru na São Vicente pega mutor para mutor na pista avion karagadu na pista não na, na taxi karagadu pasajeru pega mutor mutor para na inda ben pa um avion ka labanta voo si avion labantaba voo ta era kel tudu família inteira era um dizastri e kela si Ulisses Correia Silva kontina ta insisti ku es loukura presu é karu nhos obi kuzê ki N sta fla nhos para alén di, di kel AstraZeneca ago kel é gravi ta bai dun bes grupu di algen dun bes koitadu di famílias koitadu di fidjus si sta la o ka sta la di mai di primus di kel ki sta na stranjeru ki ba pasa féria i barku ta ba fundu pamodi ka ten suguransa sta tudu Kabu Verdi sta tudu diskontroladu nhos oe kel barku i nho padri Benjamin ka ten ka ten Kabu Verdi ka tene kontrolu na nada nhos oe kantu asidenti di karu ta ten porque ka ten kontrolu ka ten pulisias ka ten mo li, li nu ten state police bu ten pulisia na kada lugar ku bai so meti velosidadi pulisia parau abo tu sai di Somada pa, di praia pa Somada bu ka ta atxa un pulisia na kaminhu pa parau bu ta sta na velosidadi ki bu kre kel li ka sa fala Santo Anton N ka sa ta fala na Santo Anton nho se lenbra vadu ki more ka vadu nha vizinhu vadu ki ta kanta ami dja N kre un preta mora bo para N ku po pa po na kaminhu pa, pa, pa ki briu pa, pa txiga na mi un koisa si oh, oh kutura preta dananananana da mo pa nu ba la baxu la nton vadu na Santo Anton e sta na karoseria di karu algen ta munta karu na karoseria na Kabu Verdi mininu ta ba skola na Dina Dina 150 xintadu pa tras sen sintu sen amortesedor na kadera kel ka na lugar di poi pedra di poi saku di poi limaria é la ki algen ki es ta poi mininu pa ba skola pamodi un guvernu un guvernu ki ta prova lei di algen munta karu imajina a tempus karu rabida mininu o mininu perdi perdi se movimentason fika paralítiku pamodi karu ka ten ka ten e ka ten suguru pa bu xinta pa tras mi N ta lenbraba Ney di Milia ki more la na Mai algen ta konduzi karu mok ta mata algen un imigranti xintadu na porta kaza karu ba matal na porta se kaza i ningen ka ta kadia i nhos odja mi xa-m da nhos novidadi pa nhos odja oji na baraka na Alto da Glória, Alto da Glória, na Baraka, na Boa Esperança, na Boa Vista, atxadu un nigerianu matadu. Kel nijerianu dexa 2 fidju di 40 anu. Kel nijerianu ten 40 anu. E matadu, sugundu informason di pulísias, e foi matadu. I oji, onten parse un mos matadu kemadu baxu di finansa, la di fazenda. I oji more un gaju Juka Barros ki é netu di Djindjon Pitata ki avc, pamodi avc sa mata tudu povu di Kabu Verdi. Kuzê ki Ulisses, djent, el responde-m, kuzê ki nhos kre? É ka suguransa, é ka saúdi, é ka idukason, é ka transporti, é ka nada, é ka, é ka avion, é ka barku, é ka trabadju. Nhos fla-m kuzê ki é des guvernu, kuzê ki es guvernu li produzi, nhos fla-m li. Dja sta na óra di nu kóre ku lixu. Gentis, N ta para li. Europa dja fitxa pórta, u lixu sa ta pintxa jóvens pa sai di país. Agó, mó ku ta bai gó? Mó ki guvernu gó ta poi jóvens sai di país gó? Si Europa dja fitxa, Trump, Trump nen ken ki ten dukumentu ka sa ta, si sai ka sa ta kre mutu dexadu entra. Txeu algen sa ta ben, txeu algen ki sa ta sai sen ten konhisimentu, e ta sai e pode ka xadu entra Merka. Kel-li é un prubléma gravi. Ku kenha ku ta luta? Ki advogadu ki tene pa ten pa bo? Abo ta podu na avion bu ta fitxadu la na la na aeroportu ta podu na otu avion bu ta mandadu pa tras retu Kabu Verdi. Abo go bu ten mudjer, bu ten fidju, bu ten kaza, bu ten trabadju, bu ten bills, bu ten dívida, bu ten kuza ku banku. Tudu kel bu vida ta distrui pa un lokura di ka rispeta lei. Ti ken ki ten dukumentu sta en risku ki fari go ilegal. Pur isu ki N ta fla nhos, Ulisses Correia Silva é o paradoxo. El é ta abri porta pa algen sai, Europa ta fitxa porta pa ka entra, Amérika ta fitxa porta ti pa ti pa legal ki fari pa ilegal. Nton só pa nhos tene atenson, Ulisses Correia Silva dja kansa, Ulisses Correia Silva dja esgota, Ulisses Correia Silva ka ka sta pensa, Ulisses Correia Silva ka ten planu, el ka tene projetu, el ka tene stratéjia, el ka tene nada ki povu di Kabu Verdi ta pode vive di li 5 anu. N ka sta fala nen di li 20 anu, di li 5 anu. Ulisses ka pode dadu ninhun oportunidadi mas, i nu da-l 2 bes. Ulisses dja ganha ileison 2 bes, o é mo ki nu sta? Ka ten mas. Gosi é Francisco Carvalho. Tudu algen ki sta li pa skrebe nomi di Francisco Carvalho FC7 pa nu fitxa live. Tudu algen. Tudu algen ki sta li na live pa skreve FC FC7 Tudu mundu, tudu mundu skreve FC7 Pamodi é si ki nu ta dizorienta-s, é si ki nu ta kaba ku es Tudu mundu pa skreve FC7 Tudu mundu skreve FC7 FC7 Tudu mundu pa skreve Asin kes algen ki é kel doidu di Ulisses Correia Silva Na live es ta odja pamodi nos nu ka sa nporta kes nu ta pasa riba des Francisco Carvalho rumo a toma governo di Cabo Verde djentis riba di kes maldosos di PAICV mano eli Francisco ora ki Francisco ganha primeiro ministro nhos ta konxe nundi ki mula ta deta senhor Rui Semedo senhor Nuias senhor Julião eli nka kre ben mete otu karga nes video li. Tudu es é so ku lixu konhesidu. Nuias, Julion, Franci i Rui Semedo, Jorge Lopes, tudu es é mininu kapanga di Ulisses Correia Silva. Dja mostra nhos tudu inkonpetênsia di Ulisses Correia Silva. Es go, nhos ta fla-m ki Nuias é intilijenti, nhos ta fla-m ki Rui Semedo é intilijenti, nhos ta fla-m ki Julion é intilijenti, Jorge Lopes é intilijenti, di un ómi frakasadu ki é Ulisses Correia Silva? Ah! Mi di keli nunka N odja na nha vida. Pur isu ki N ta fla nhos gentis, nu sa ta tirmina live ku FC7. Tudu algen skrebe FC7. FC7. Tudu algen skrebe FC7 nu tirmina live. Live tirmina. FC7. N kre oia nhos tudu. Bilinda dja skrebe. Nau, Filomeno Ramos, Filomeno, nau, é pa skrebe FC7. Tereza Monteiro dja skrebe FC7. N ta lê nomi di nhos moku. N ten pasensa. I Joyce Mendes é FC7, non FCC. FC7. Andresi Mendes Moreira, Andresi e Mendes Moreira, FC7. Tudo nhos, nhos skrebe, nhos skrebe, nhos skrebe, nhos skrebe FC7. Nhos sabe pamodi? É sin ki nu sa ta ben toma governo di Cabo Verde ku nos FC7. C 7 Francisco Carvalho Um beijo grande Agora um coisa ki N ta pidi nhos Nhos compartilha Nhos compartilha live Nhos compartilha live Nhos compartilha live Kel-li ki N ta pidi nhos ok Deus ku nos Tchau tchau Deus ku nos tchau.